Claro que te amo, desde el primer momento en que te vi. Así que, por favor, despierta. Este solo es un sueño y tiene que terminar. Pero nuestra realidad apenas va a empezar, así que levántate. Oye, ¿ya te vas a levantar? Es que tenemos que ir a comer ramen, ¿no? Kaichiraku. Ay, el sensei ya nos está esperando. ¡Ya, por favor! ¡De veras, ya, párate! Hola, te está hablando Naruto Uzumaki, para decirte que te están llamando y que tienes que contestar. Claro, si no quieres que le lance un Rasengan a tu dispositivo.